Dice Challenge! Gagi, boy! Game. Bato, Ay? One pick. bato. Bakit may Bato kasi! Bato, pick! Bato, Bato, pick! Bato, pick! Gagi! Bato, pick! Gagi! Ano yan? Bato, pick! Ako una. Ako una. Ay, one bite. Ano yun? Mali ka naman eh. Bakit? Ang galing lang eh. Sinabi ko one bite, ako muna. Tapos, pag One nga yun! Kaya nga, pag naubos ko na, tsaka ka lang magaganyan ng roll. Wala pa yun, tuloy-tuloy yun! Tuloy-tuloy ba yun? O, sige. No, paano yun? Tapos yun siya na agad, wala pang ano. One bite. Magsabi ka one bite, two bites, ganun yun. Reklamo Ganun ka. kasi yun. No. Ganun nga yung sinapanood ko, two bites, one bite. One bite una, two bites, tapos three bites. Ano ba? Parang di ka nag-grade to, baby. Hiyang-hiya ah. Ganun nga yun, sabihin mo nga muna, one bite, two bites. Hindi na nga. Gaganon nga kasi yun. Ayoko na. Hanggang mo, love. Kaya mo Ayoko yan. na. Kainin mo Ay, yan. may reklamo sa game? Ikaw nga, ikaw nga. Paano? Daming reklamo. Pangit mo ka laro. Ulit. Ulit. Back to zero. Naman. Ganun nga kasi yun. Ay, hindi ka naman nagsabi. One bite kanina. Oh. Ulit. Back to ano. Oh. Iyan naman yun. Take two na bato-bato pick challenge. Gagi, boy. Dice challenge pala to. No game. Wala na magkakamali Ayun ah. na, oh. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Gawin! Oh, addict ka pala eh. Wait lang. Oh, yun eh. 3 bites. One bite. Two bites. Three bites. Lunukin mo muna yan. Mm. Lunukin mo muna! Lunukin mo yan, kanina sa ubo mo, 3. 6 to 6. Paino! Paino! One bite. Two bites. Three bites. Four bites. Four bites. Sa wakas. One bite.